Chinthong Havar Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Honghari Amei atum tongsekot pen pherangke amei kangni pon. Nijang Karbi Anglong lakha kethom Chinthong constituency keparlo Long-e Lobui Het Senar arong asarthe ahem along Chinthong Havar Karbi Rong Asar Amei lapen Karbi Honghari Amei atum chelangsi tongsekot pen pherangke amei kepha pon. Pini labangso pherangke amei kepha pon along kachetong pon lake Khonsing Senar, Maiphu Karbi Rong Asar, Chinthong Havar Amei, Harsing Tisso, Konchunbang Karbi Rong Asar, Chingrum Havar Amei, Tennyson Senar, Maiphu Chinthong Havar Karbi Honghari Amei, Chandro Tokbi, Chinthong Havar Karbi Rong Asar Amei Office Secretary, Chandro Hanse, Khoyasing Hanse, Rajan Hanse pen chenglok ke-ongdung Rong Asar Amei lapen Karbi Honghari Amei along klembangphu atum chetongdun. Jasemet pet pini labangso pherangke amei kepha pon nangkok alamthe lake lapuson henlo, non kevangji India angkangpi along census ahut ili Karbi atum an setame karkli kepejo atum anke Honghari pusi chetokdun nangpo, mate pachinidun nangpo pusi Karbi arat aphan an setame labangso pherangke amei along pen than pachini pon. Sonsi kopi apotsi alitum Karbi atum chokarkli phejo atum anke hako pirthe keplang pen setame ilitum ke Honghari animsi kroi pon bomlo, lapen aphu aphi adin akai ahut pen setame arkli phejo pen nangkroi bom vang bomlo. Lasi Karbi arat atum anke Honghari pusi chetokdun vek nangpo pusi Chinthong Karbi Rong Asar Havar Amei lapen Karbi Honghari Amei atum pen pachini ponlo. Athe Hemphu tangho, Barithe tangho, lahai ke ilitum kekroi arnam amen, lahai ke ilitum Karbi adhorom amen kali puta klardak pen bangso pherangke amei along pen than pachini pon. Lasonsi ilitum karkli kepejo atum along setame Hemphu pusetame dolo, lapen thu peng pusi dolo. Sonsi prekjam ase amen dolo, lasi hala ase amen abangke ilitum adhorom amen kalilo. Ilitum adhorom amen lake mantune pirthe keplang pen Honghari henlo pusi klardak pen than pachini ponlo. News Desk Report, B News 7. To, ladak Chinthong Havar Long Lobui Het Senar arong asarthe neli bohalo, lasi pini labangso a press meet mane kapachethang, birta kapachethang atum aphan kachohang nangkok. Lapen abangke alanglitum tame nelitum kehang pen ateng, ateng pen ateng atum aphan alanglitum anta suri suri akardom pajirlo. Lasi pini nelitum ladak Chinthong Longri, mane Chinthong Honghari Longri Amei pen isi press meet kedun nangkok alamthe ke lahelo. Lasi neli na, lasi labangso alamthe abangke lalo, non nangkeleji India angkangpi along, mane armu kalakha, lapen abangke armu kalakha lo, lapen abangke dhorom pusitame dak kachopachinidun nangji apor nanglelo. Lasi tada nelitum non amar abangke lahelo ha kai pen nangkachirbom tame Karbi Honghari pusi nelitum abang abangke, ladak abangke nelitum Honghari aphansi nelitum kekroilo. Lasi lahelo, nelitum Karbi Honghari pen nelitum kechipu nangkok lahelo, ako phisar phusar arni pen tame, ada halaso kechipu abangke je mane Christian lapen Honghari pusi puchok. La non abang. Lasi non abang ta nelitum abangke Honghari si juthiplo. Lasi non nangkeklangji, non lahelo Hemphu tangho, mane kopine Lokhimon tangho, kopine mane puthe puthe, mane dhoro Barithe adorbar tangho. Lahai abangke lake nonsi nangkeklangjilo. Lasi aphrang abangke lahai ahormu, lahai adhormo abangke ave. Lapen abangke non he sitame ajahak atum abangke chirlo, labangke itum non abangke je Hemphu Mukrang adorbar me puni chir nangpo. Seta Hemphu Mukrang adorbar pu abangke ilitum chir un-e. Athema ke labangke karkli adhorom pen. Karkli dhorom pu abangke itum abangke labangke khei mane adhorom kali. Lapen abangke kiloma Barithe pusitame labang ta karkli adhorom, lata karkli arnam pen. Lasi alanglitum abangke ilitum arnam karnam mane halatum adhorom pu abangke itum ke kipu un-edetji. Athe abangke lahelo, athe abangke lahelo, Hemphu, Hemphu puta, Hemphu puta labang ta karkli adhorom pena. Lapen abangke Hemphu puta, Hemphu pusi ta pulo Hemphu lo. Dak Hemphu ajat do. Lasi dhorom pulo tangte labangke itum karkli amen peke enli. Hemphu pulo tangte ahok do, itum Hemphu pen karkli, ahok seta itum Hemphu do, ma Hemphu Parling puta do, ma Hemphu Kerveng pusi do. Lasi lason si ke lake Arnam amen pena apot labang itum dhorom pusi puni. Lalo. Lason thakthaksi Barithe adhormo ta pu thaklo. Barithe pu ta lake Arnam ethe lo. Arnam ethe adhormo, adhorom pu ke ilitum ke kroithek un-e. Ako itum lake kroithek thelo. Athema Arnam ethe chorkli hini do. Pulo Arnam aphan itum kapatha po lake. Laso alam lo. Laso chorkli hini Arnam sitame belek belek mane akacheprek, akacheprek do. Lasi laso apotsi itum abangke karkli adhorom pu abangke itum abangke karkli Arnam dhormo ke itum ke kroithek thelo. Jongsi pulo tangte dolang labangke. Dhorok peng adhorom pu ta itum chipu me, peng ta itum kadokave ta arkli hula aphan ta peng dhorom ta itum chi-ir dopo labang. Jongsi Barithe dhormo si itum paklang me itum pathe pote peng ta lata itum arkli lata itum la Karbi akhei atum abangke. Lason thakthaksi lapulo tangte ako Chinthong dhorom, Chinthong Arnam adhorom ta pulepo. Chinthong Arnam ta nelitum ladak de karkli ma de kali. Kadokave itum Karbi Anglong dam abangke pen pen angtan Karbi atum ta Chinthong Arnam aphan ta lata itum arkli. Lata itum chiki pote hala aphan ta itum kroipo ma Chinthong Arnam adhormo, adhorom aphan ta itum kroipo ma. Tangte la kethakpet pulo tangte itum kopilo mo ke ma. Lasi neli pu abangke lalo, Honghari pu abangke itum labangke ingthirvet, ingthirjir ha ilitum ha pirhem nangplangrap. Pensi labangke ilitum kachi-ir, lapen abangke ilitum, lapensi non itum edet elongri ta itum ke kachelong-ik ke lahelo. Lasi la Honghari pen adhormo kaprek abangke ilitum kaprek kaprek dhormo abangke itum chi-ir un, adhorom pu abangke itum chipu pedaksi akimi. Lasi nelitum Chinthong alongri abangke lahelo, Chinthong alongri abangke lahelo, nelitum Lindok bang athom do, la Lindok bang athom adang an, mane amuluk atum abangke nelitum ke Honghari pusi nelitum ke chi-irpo lake, chi-irlo, lapen nelitum ke lasi ke kroi te kroi apot, lasi nelitum ke pethe vetpo. Lapen ako Karbi, dak Karbi Anglong dak an itum so Karbi atum an abangke Honghari pusi itum ke chipu nangpo. Lapen karkli adhorom, karkli Arnam adhorom abangke itum abangke kroi un thekthelo, kroi nangnelo. Ako itum hak mane adhek dhek asi do, kachiki itum Karbi, itum Karbi atum ke, si la kadokave kroipet pote itum ke a-Karbi si itum ke kavethu, kavethu detpo. Lasi ako, lako la, laso la dhorom alam aphuthak abangke, la itum chethan tanglo, lasi methang methang jongsi itum chekakbom pulo tangte, la abangke avida khangjang po lake. Lapu jalo lasi, neli jale kaningjeji kali, pu nelitum, media korte atum, ladak. Lapen ke, dak nelitum member si phak kachehang, tongsekot pen nangchetong thek apot, adung anta churolo. Lasi kalanglo, dak nelitum Chinthong Honghari longri amei pen, abangke nelitum ke lake damtang Karbi Recho Rong Arak along. Alangli kapangdak pon atengsi, nelitum ke Honghari aphansi dhorom abangke nelitum ke kroithiplo. Ako laso Honghari ke nelitum non het leke kapinchong ahormu kali, lake ajak dingpik ha. Ko-an ahut, ko-an aningkan pen un-e ta itum Honghari pusi chipubomlo, lasi Honghari si kroithippo. Lasi non kevangji a-census along, labangso aputhak lake ahoklo, bang census vang pulote ilitum aphan abangke hoitu Honghari pu hadak tokdakde, voiphit sitame ilitum kadokave arat aphanta kachiningri abangke la others pu along abangsi, others pu along abangsi ilitum abangke pidun-et nangpo. Others pu along abangsi peber-et nangpo. Lapen abangke jongsi hadak jongsi caption jongsi do pulo tangte hadak abangke Honghari pusi itum chetok nangpo. Ba jongsi hadak avedet pusitame ilitum abangke others alongsi anuttin ta pidunrep nangpo pusi nelitum ahin pen ke pachini ponlo. Lasi laso alam abangke kadokave arong arat arong tin sitame nelitum kethan ponji aphan bor-i ponpo. Lasi nelitum ke lasi kroithiplo. Lasi neli than olo, nelitum pu natu, media abangphu atum apor ateng pen nangpale thek apot nelitum jopha ateng pen nangdephan ta choro. Lapen pini Karbi Honghari aro mate Chinthong havar amei pen, longri amei pen nangkangni ponlin laso amei along kachetong abangphu do-an. Lasi nelitum arnisi Ronghang Rongbong along lindok bang sirkep kapangdak nelitum kekroi. Halaso aron atengsi ilitum ke Honghari pusi chetok thip nangpo. Lapen ilitum Honghari pu nangkekroi ke pini pen kali, ilitum ha phisar phusar mate perte thepdam Hemphu Mukrang nangkim nangrang pen nim rokom karkli pheyo bidet pen ta Honghari pu, Honghari pu. Ahormu ke adhok atum ta kaningje do. Sanskrit alam pu sa, Sanskrit pu seta ilitum ke kenangkekroi ke lahelo, ilitum ke hong pen angtan si thekup alongsi se karkli damdam, lasi ha hong alongsi ahai kiri dam pen kelong kevan apotsi itum ke Honghari pu kachipu, lapensi nangkroi thip. Lasi non kevangji armu kalakha India adangpi along armu kalakha laso aphai nangkiri ahut, jitu kevang ahut ke others doji, kalite ladak ene doji, lasi halaso along abang ke ilitum ke Honghari pu kroi thip nangji. Lasi ilitum akanangji akanangsot ke ilitum Recho pu, ilitum Sixth Schedule kelong-i ke Recho, Recho do pusi ilitum Sixth Schedule kelong-i, lasi Recho alam abang ke ilitum pate pek nodakji. Lasi Karbi Anglong lapen angtan kedo a-Karbi aphan anta choro si ilitum Recho dolang pu, ilitum Sixth Schedule aphan jongsi chinghonlo pulo tangte akanangsot nai ke ilitum non ka-census kevang mate laso aphai kalakha kevang along abang ke ilitum Honghari pusi nim along abang chetok lun thip nangpo. Ilitum ke la-ansi neli din pen than poncho. Ni Chinthong Karbi Honghari longri amei ahin pen kapathek pon lapen dang abangso along ilitum Karbi Rong Asar Amei pen ingrapet laso media achutai along. Lapen nanglitum aphan sitame kepha ateng pen kevang pon nangtum aphan choro lo lapen pini akenangsot alamthe abang ke neli ahin pen Chinthong Karbi Rong Asar Amei office secretary ahin pen kepudun kangtung mate kadokave alamthe pen neli ahin pen kani kangtung abang ke nangkedamtang press meet along ketheklongtang. Non kevangji India angkangpi along phai lakha mate itum census along kopi adhorom si amen ahokpet itum ketok dun nangji ma mate kroi thip nangji ma pu alamthe angdeng along chihili sai alongsi neli ahin pen masapso ningjedun ingtung. Lasi aphrangsi abang ke Hemphu Nim Raikom Amei pu ahin pen ta paklanglo. Pen Barithe Amei, Barithe atum ta paklanglo. La halaso along aphi thu abang ke alangtum abang ke sok, Karbi Anglong pute rat aphan sitame, Hemphu anim si ketok nangji pusi alangtum, alanglitum ningjelo lapen ke Barithe pu atum abang ta Barithe si ketok nangji pu. Tame laso pen aphi ingsir ading chapet aphi angbong abang ke Karbi Recho ahin pen pangdak thu Ronghang Rongbong along abang ke Karbi Recho aling do bang sirkep pangdak der aphi puthot thu abang ke alanglitum, Hemphu Nim Raikom Amei pu atum ahin pen abang ke Karbi Recho Honghari pusi ketok dun-et nangji pu kapangdak ke ilitum ning samse pusi ketok. Tangte ilitum isivet a-Karbi pule kopusonsi ilitum lason kachihili angdeng kedokok lang ma labang ke ilitum isivet a-Karbi. Lake ilitum ke Hemphu ke aphan kerai arnam lo, ili ke kardom karkli atum lo, Barithe ke itum aphan kerai arnam lo, itum ke kardom karkli atum lo. Lasi kadokave pangrumpet pensi itum ke Honghari pulo. Lasi Karbi Recho abang ke ahokpet anuvet kachepethek kali. Alanglitum sori ningje mane Elwin Teron mane Dhorom Sing Teron aphan mane Chandrakant Terang mane, Khorsing Teron aphan mane do-olang intellectual atum aphan arjuje pusi kipu. Si, sitame Karbi Recho anuvet kachepethek pen laso ari kapangdak pon kali, labang ke Karbi Recho kelup akam le keklem kali, Karbi Recho ke angthun vangjir pen, ha pirthe pangrap pen, kabirti kabirton ke anuvet alamthe kali, bang rat alamthe phisar phusar angthun apirthe adang alam kirim pen kabirti pensi abang ke Honghari pu he si census along ke chetokdun ket nangpo lapen Honghari aphansi itum kroithip nangpo pu kapangdak abang ke lake itum hala angthun vangjir Sixth Schedule mate Indian Constitution along sami itum along kedo ma Karbi akhei atum ta ingthim lim Karbi akhei kangthim pu aji pangdeng along pensi alangli ta kapangdak ponlo. Lasi Karbi Recho alam kapatik bek pu abang ke ilitum nangnelo. Lasi ilitum arecho kachinghon lapen ke ilitum rat der aphan seta an si itum Karbi Honghari abang le non kevangji phai lakha mate census along abang ke lasi adap dolo pen chethan monglo, laso adim abangke ilitum tokdun nangpo, mate berdun nangpo, ladak si itum kadokave, nihang niyang Karbi, mate, Pota Rongkhang Nilip Nihang pulo, lapen ke, Karbi akhei pu atum an abangke la, kachoarpi jophi-jo nim rokom kirim, itum Sixth Schedule kachinghon arat, longri kachinghon, longpa kachinghon arat abangke, India along thirthit kedodun nangji athar abangke la, recho kapangdak ateng pensi, Honghari pusi census along ke produn thai nangpo pusi, chihili lipin nangpo pusi neli ahin pen. Pe rat Karbi Anglong arat aphanta choningri ponlo, Karbi arat aphanta si neli ahin pen. Lamthe si chepaklangdun kangtung ke la-anchot.